Díadí rang a trí ceair seo Gaeilge don chéadí nanis. Agus inné bhí muid ag déanana de obair ar an tearc agus bhí pictar agah agus bhí ar rudaí a bhhaine leis an tearc a dathú isteach. Luair mí inné faoin rudaí a aithríonn sa tearc costal le plandaí ag fáas a rééis agus babaí anbithe ag teacht chun taal agus rudaí mar seo. Inniu bhfuil am níos mó obair a dhéanú ar an tearc chun warcáid téirmeacht agus folklóracht a chur chun ceann. So idá focaiste tan leathanna seo agah. Agus an rud a céir sibh a dhéanú inniu ná nuair tá sibh amuigh ar siúlóid nó ag sugraí sa Gaeilge nó má tá sibh ag arcamach in inniu bhfuil am go nártaí sibh amach fuhann na rudaí seo agus má tá sé alba é eiceil chur tic sna boxí in eiceil lá. Nes ní bhéh sibh albalda ahan rud a amsú ach bé sibh albalda coidhhaid den stofa amsú Beiidir. Nes, an rud atá me go dhéanú ná tá me go na fácail seo a léodíh ar agla gúil coidir bíí. So sé teidir leathna seo na an tearc agus dúir an sigan taobh cibhéad a deaglaat a amsú. So an céad rud ar an lista seo na síolflanda. Agus is é síolflanda na planda atá aonanta bog tá sé chur tús lena saoil. So ní cran mór atá an rud aonanta bog. An céad rud eile atá an anis tá mangóg an seo, ní blag blahanna atá an, bethúr bathlóg blatha atá an. So bathlóg blatha agus seo blah atá ag chur tús lena saoil. Ní blah atá an go fáil ach tá sé blah ag toisirt. Céad rud eile ná blah le peitial agus duilleoga air. Tá luas an chromcin air, so seo pictar de luas an chromcin. Bíonn na blahanna seo le feiceáil aithneach sa tearc ach an deaglah sé éire amsú. Bón dé, feicimiid coidhúir bón dé ag an am seo den blain. Éan, ire, mas bhálta ire bí eiceil, tá sé aonanta deacair ire eiceil. Nead, bíonn na héan ina nead ag an am seo den blain. Agus duilleog glas. Luair mar faoi seo inné ag an am seo den blain, tosaigh na duilleoga ag fáas ar na crun arís, inné dóibh titim san óir, so bain duilleoga glasa ar na crun arís. Cibhéad rudaí ón lista a deaglaad a amsú.